Pagyamanan ti Ama, iayat ken imbag na, kinatang sipipaten ken amin nga sakit kinaken, ni Jesus ti suruten tay amin amay maysa. Hintay amin ikanta, ragsak ken kapya, pagyamanan ti Ama, iayat ken imbag na. Iti dati na santo na misa, iraman tayo ti pagyaman ni Charife, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Iapot na pumakata kayo. Nawatan tayo, tagtultuli at grasya ng pamindisyon ti Diyos kada tayo. Tit na kumati, marina tayo kumati ayat kendungo na. Babayin ti panangup-up, kadagiti saksakit, karirit na ken problema. Anyaman ng pakakumikuman, maadam tayo kumatipig sa akin namnama. Pag-ubaw yan tayo, dagiti basbasol tayo, at no may karita ay magiranod, kadagiti na santuan ang misteryo. Sika na ibaon tatlo pa yung bagay dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sila nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Sika kami. si tutugaw, iti makanawan ti Ama, tapno ibabad na kami, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinugbog na kami at pinagbalin na kami nga anak mo idisidong ni Kristo. Kitaan na kamkad as iaayat. Pasingkadang kad ti panangisaad mo kada kami itisidong tinapaypay sa awaya-waya. Ket iturong na kami itiag na nayon at kinagasat. Gapukin Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Isa magipagbiag siya magipagarikan kay itimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga nanayon nga awan tinggana. Amen. Imay basa na adaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Yan tangay ta inawat yun ni Kristo Jesus akas Apo, agbyag kayo ang maikari. Agramot kayo kenkwana, agbyag kayo ang maikari. Pumigsa ti pamatiyo kenkwana, kas naisuro kada kayo, ket kanayon kayo nga agyaman. Ngarod, agandag kayo tapno di kay agbalin abalod ti awan sersalbin a panangalilaw, ti kinasirib nga agapu kadagiti sursurong impatawid dagiti tattao, ken kadagiti espiritu ang tuturay iti lubong. Saan nga agapu dagitoy ken Kristo? Taadda iti bagi ni Kristo akas tao, ti amin a kina Dios, ken ipinakimagmaymay sa kayo ken kuana. Inawat yung meten tinaan ana ibiyag. Tani Kristo ti Pangulo ti amin ana espirituan agturay ken panakabalin. Nakugit kayo ken Kristo, saan nga iti panakakugit nga aramiden ti tao, no di ket ti panakakugit ni Kristo, ti pinangiwak siyo iti daytoy ang managbaso na bagi. Ta idinabunyagan kayo, na itenem kayo akadwa ni Kristo, ket iti dayta akan nakabunyagyo, na iraman kayo met ken kuana ana pangungar, gapu iti panamatiyo iti nabilay ka panakabalin ti Dios, ana magungar ken kuana. Gapu ka dagiti baso niyo ken ti saan niyo akan nakakugit, na ibilang kayo anatay ana espirituan. Ngem kita, pinagbiag na kayo ti Diyos, ana iraman ken Kristo. Pinakawan ti Diyos ti amin abasol Diyo. Pinunas na ti listaan dagiti utang niyo, agraman dagiti masapul anuruten a paglintegan ti utang. Ket kinikat na dagiti babaen ti paglansa iti krus. Iti dayta krus pinarmet ni Kristo dagiti espirituan nga agtuturay ken panakabalin. Impabuyan na ida si babalod iti parada ti panagbaligi na. Pisa o ti Apo. Agyaman tayo Diyos.
Naimbag tita apo kadagiti amin a tao. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao. O Diyos ko ken ari itanok kanto, agnanayon to nga ilaydayaw ko tinagan mo. Inaldaw to nga agyaman ken ka, ilaydayaw kunto iti agnanayon nga awan inggana. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao. Managpalabor ken mananasi ti Apo, saan analakang ang puntot, ket di met maibus ti pinamanagayat na. Naimbag ti tao kadagiti amin a tao, ket nadungo ko kadagiti amin a pinalswana. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao. Idaydayaw ka dagiti amin a parswam o Apo, ket digiti adipen mo itanokda ka. Idayag ti pagaryam sa wenda, ket itid mo ti saritaen da. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao. Muleto'y ipagarian ti Apo, kas maibagay, ket aming tumaited tuken ka. Hallelujah. Ti Apo na pumakata kayo. Ipan na kayo maragawag din na santuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria kay ken ka o Apo. Itiday ka atsyon ko simbang at ni Jesus iti bantay dat no agkararag. Nagpatpat nagsadya nagkararag iti Diyos. Kabigatan na inayaban na dagiti adalan na ket pimili iti 10 ket 2 kadakwada. Dinutukan na nga apostoles. Ni Simon na pinanaganan na pa iti Pedro. Ken ni Andres sa kabsat na, da Santiago ken Juan, da Felipe ken Bartolome, da Mateo ken Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, ni Simon amanagan Patriota, ni Judas nga anak ni Santiago, ken Judas Iscariote, anak balin amang lilipot. Iti sumalsalog da iti bantay nagsarden ni Jesus, iti nasimpa adiso, iti ayan ti ado kadagiti adalan na. At damat sadya dagiti nakatado at tao ang nagdapo iti amin ang paset ti Judea ken Jerusalem. Kastamat kadagiti syudad ti Tiro ken Sidon nga sidag iti baybay. Napanda sadya itapno agdenged da ken kuana ken paagasan da dagiti saksakit da. Napanmet dagiti at sagsagaba kadagiti dakes nga espiritu ket imbimbag da. Kayat titunggal may sa sagidan ni Jesus taadda aga po ken kuan apan nakabalin amang paimbag kadakwada amin. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ito muna nga maibasa ni bagana ti agbyag tayo nga maikariton ni Kristo. Na inawat tayo ni Kristo anla nga panangawat. So di agbyag. Nagyan ti waya-waya tayo, no tayo hantay lang ang bunyagan, hantay lang makimisa, hantay lang pagkonpisar, di biyag tayo mayan nurot kin Kristo, di ti waya-waya tayo, nagkakarigatan tayo, uray pa'y nagbaso tayo, uray pa'y no agkamali tayo, di no agyan tayo ti kinagod no, di ti waya-waya, na ibagbaga na awan ti sawer, bibiyag tayo, uray niya mapaspasamak, nagbibiyag tayo, karkarigatan tayo, ti agbiyagan na linted. So di mangtid ti waya-waya kang talinai ti biyag tayo. Pero adda igulgulin, adda ilumlumbang, adda tay madina ti biyag tayo. So di tayo kaslakay tayo balod. Adda lubong ti kina balod. Yung maagasan dito kaso di pa nangagas, kaslaka lagi ti tao. Tartarigagayan da sa gidan ni Apo Jesus, tartarigagayan da kamang kini Apo Jesus. Taapaya, iso ti mang paimbag. So nga ti kitaan tayo relasyon kini Apo Jesus ti mangagas ti panagtalat tayo kini Apo Jesus so ti mangagas kaniya tayo so ti mangpalinted kaniya tayo so ti mangwaya-waya iti pan nakabalod tayo. Isa po umay kumang tuloy katuni Sakay kumatamay kari, amay
Ama aman nakabalin amin. Iapo natin ang paday na dato kadagita imam. Kaya may pari ay nagayayawan, kaya pagayayaan nilagan na. Kaya kasama at pagimbagan tayo, kaya kilalaguan at kinasantuan ng iglesia na. O Diyos, sa puunti ayat ken kapya, ipaay mo ka dito ang liso, tipan na kaidaydayaw mo, babayan na dito'y daton mi. Ket maikay sa ka masipupudno ken ka, babayan tipan na kiranod mi iti daytoy Santa Misa, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at dakuma ka na kayo. Kasama mamin. Itag ayo, dali tapos puso yo. Kadalan sa itatapay iapo. Agyaman tayo iti apo, at Diyos tayo. May karigit kami. Noon na yung may karigat rumbeng anong mikat pa kaisalakanan mi ata kami iti amin at siyempo ken Diso. Agyaman kam ken kanasantuan nga ama gapo ken Iso Kristo nga iayaten nga anak mo. Iso ti berbong kat gapo ken kuan na inaramid mo dagiti amin nga adda. Ket iso pay ti imbaon mo aman lubot ken mangisalakan nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas nga ni Birhen Maria. Inyon nak na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno paramikan na ni patay ket parangaran na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinagim mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti anggeles, ken kadagiti amin asa santos, amang ibunan kadagiti pakaidaydayawang, kaditi maybay sa atimat ko nami. Santo, Santo, Santo di Apo, at Diyos kadagiti amin na Paswa, tilangit ken dagang at muda di pakaidaydayawang, husana iti kamatuan. Madaydayaw ti umay kinakaditi ako, husana ti kamatuan. Budno unay ako biit ka kinasanto, kasi katigubuhayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi arot, ti paing mo ti Espiritu mamang pasanto, kadagito'y adaton, tapno pagbalinan, kati paing mo ida kada kami, abagikan dara, ni ako ni Jesu Kristo. Isu ilisak bay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastamad na talpasan dahi di ba ng rabiida nangalay di kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti daral ti baro ken nagnanayon na tulag iso may buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kay ikaw panagungar, inakamin salakan, sikaw na lubot, isawan. Iti ngarot pa nang ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami, kat dito'y saklang mo, kat agserbi kam ken ka. Dawatin mi ako, tada kami makirano di tibagi kandara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan, kat parayrayong kayat na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo, nga aros obispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanamo ti panagungar danto iti sidong tataasim. Awatong kag-iday ti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidang kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Dinagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken kadapo ken Jesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimbuyog ti Espiritu Santo, irok ngayon ni ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Hintay mo mararaw iti Ama, kagwalwon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amang nadat sa bilangit, madaligayaw kumatinagan mo, doon tayo kumatipagayam, matungkal kumatinakin mo, ito'y nakakas sa diyan. Itdan katapang kaldaw ito'y ti kanenmi, ti patinayin nga kaldaw. Pakawanan lagi ti basol niya, kasmet pamakawan mi, kalagi nakabasol talakan mi. Dinakamit pagayaan mo ng pagkismisyo, salamat ng kaitilakan. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan, bigit dam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw, migat babaan ti panulong, nakaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng niya ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay, mi ti kinadasa tanam namahin mi, kaniti ay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Huwag ituray ka na kami ng gaya, kananayan ko sa O Apo mi ang Yesu Kristo, kinulang kadagiti apostoles mo, kapya, ti ibatik kada kayo, kapya nagdapukan niya, tited ko kada kayo, saan kadagiti basbasol mitimingmingam, nuligat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, itag na nayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, ti tunggal may isa kada tayo kapya, kada kayo namin kapya. Kordero ti Diyos sa manikat, kanay ti basbasol ti lubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos sa manikat, kanay ti basbasol ti lubong, kasya na kami. Kordero ti Diyos sa manikat, kanay ti basbasol ti lubong, idem ka na kami kaya. Nagtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos sa mga ikat kada ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo siya may kanino may kakanya, ngayon di may salakay sa may mabagtong ti karawa. Apo, tara-taraunan ken bibiyagan na kami bubaon ti saong ken ti tinapay ana ilangitan. Ipaay mo kadi, tadagiti na indakla na parabor ti anak mo, iranod na kami adiagres at itibiyag na ana Diyosan. Gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka. Itidimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos na agnanayon, nga awan ti ingkana. Amen. Ti Apo at dako makata tayo. Hasta kumamit Isyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Kalupasan ti Santo na misa, tayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Rintuman tayo.